Nadie consideró dormir. Reunidos alrededor de la fogata, buscaron refugio en la luz titilante del fuego y en las palabras que compartían para espantar el miedo. Carlos aprovechó el momento para narrar la masacre indígena que, según los archivos coloniales, ensangrentó aquel valle 2 siglos atrás. Soldados británicos, extraviados y hambrientos, atacaron un asentamiento nativo, quemaron chozas y arrojaron a mujeres y niños al río hasta que el agua se tornó color rubí durante semanas. Se decía que cada 4 de julio, cuando los tambores de la libertad retumbaban en el país, las almas antiguas recordaban su propio suplicio y regresaban buscando justicia o venganza.